Ahanbada Maruiba Pau. Kenzoi sector da Manipur gi lam Myanmar ga onthok onsin tawba yaroi haina border area Kuki chief na Khengzang amasung Moljam da Khongjang sangsinkhre. Amadi International Gymnast Ariha Pangambam na matamga chanaba equipment sing pibina ba lengaki puning sing sili. Kurumzari ISTB ki pau meeting tabi ba khwai pamnang putaram nok sari hauzi pau sandok na pizari Chandel district ki Kenzoi sector da Manipur gi lam Myanmar ga onthok onsin tawba yaroi haina border area Kuki chief na Khengzang amasung Moljam da Khongjang sangsinkhre Khongjang asida mahairoi singsu sarugyaki border pillar number homfu manga Moljam village border pillar number homfu taruk Zangoglen village border pillar number homfu taret Khumkhot village amasung border pillar number homfu nipan Zoldam da border alignment tawgadawriba sing asi aikoigi miyam na matam sangna masigi lamni masagi lamni masi makoigi mama mapa mapusing thambiramba leifam laufam amadi mangfamni hauzik lariba boundary gi fibam asidagi onthok onsen tawba yaroi lam ins ama fauba piba yaroi lengakna miyam gi mayokta thabak lakholaklabadi akan ba Khongjang sanction gani hairi lamdam asigi mayam sinna ngasigi mayam chap tana grip low basi number 1 da lamsi inji mapau thado bangam roy lamsi kana kumana loksin na taradi sidri phau ai pangan chap chabi loy hai bisi wai si thamdaninge maram adu oimana maram aduna government nasu lamdam gi mayam si khallaga ai su India gi machani kari karam haina si foreign da Burma da Myanmar da pithok idobra si koi yaning de Manipur na yumbu oiduna pangthokiba National Games ta sizinakhiba matamga chanadraba equipment amadi infrastructure singda coast Yumnam Ranjan gi makha da training tawduna handakta Philippines ta pangthokliba Tarashuba Senior, Junior Amadi Youth Aerobic Gymnastics Asian Championship ki Senior Individual Women's da gold medal lawduna India gi Puwari Sem kibi Manipur gi International Gymnast Ariha Pangambamna matamga chanaba equipment sing pibina ba lenga ki puning sing silakli Hiramasda ISTB Network asigi Senior Sports Journalist Boyai Ningthozam degi paudam ama Asian Aerobic Gymnastics ta gold medal lawduna India gi Puwari Sem khibi Manipur gi International Gymnast Ariha Pangapam amadi championship asida 30 position ta khibi Ariha gi manau nupi Anjuri Pangambam Indian team gi coach oikiba Manipur gi Yumnam Ranjan na ngasi Imphal gi Bir Tekendrazit International Airport thorakpada All Manipur Gymnastics Association gi president W Inongsa Secretary Y Boni yauna atai maruiba thopubu sing amadi imung manugi mioi sing laikai gi mioi singna harau tayamna oktuna pongning thawat khare Ariha Pangabam kongbu usekon moriba makhada leiba Pangabam Athelo amadi Pangabam Ongbi Sauba Devi gi machanupi ni saru yakhiba All Manipur Gymnastics Association gi president W Inongsa na pangthokiba competition asida phajaba performance piduna India gi Puwari da ahanba oina gold medal lawkhibi Ariha Pangabimbu pongning thawatladuna tungda lakadaba international gi masak naraba competition singda saru yaduna medal lobangam oirasanu haina yaipamangon piki Arihana gold medal India go na poraisi medal gharasu adum aphagi association lagi adum expect to bay arambane na adum ana khanjawi Ariha adudagi manau nupi Anjori adagi magi manau nupi iton tombi amasu hoji world championship ki trial charkadori ngachi manau nupi ngakta ahum pokcharaga su changchang lawba state ki India gi oina represent tawgadawa angang ngaktani matung taba lakatoba competition singdadi Manipur laiba praja singna angam mathau singna sports department su akhoigi waliba khuju khlai khangde financial problem laiba khangde si khatang support tawragadi akhoigi angang singje world class adum competition tawbada yane na I expect tawbe gold medal lawglabi Ariha Pangapamna yam nungai ai swana gold phangakpaje ai ngona thajaba amadi lai ai haidi mamangi dagi ai gold na trasu medal ama hekta lawdaba yadi haina khangi adubu sumaina gold mak larakani habadu makti ai kitangdi thajaba kitangdi wa le du tarju medal
amadi soidan ki logani ai adu target tawraga di thamaga sanaki ai ahambada qualification round da ahum subada lerame adu ita thazana first da lak paje amna nungai hai tare matung tarak padasu competition mayam ama saruk yaduna medal lobang amduna manipur gi mai prok ngamni haina chepa thazaw aina phangiba medal asi india gi oina ahanba gold medal ne haiba tare aerobic gymnastics ki khatang natana gymnastics pumbagi gold ahamba ni hai tare adu mayamna ju yamna harauduna aingonda thakata mayam phongtore asigi damakta ju ayam haraw phawe adu mayam bu ju khurumjari mayam gi thawjana ngasi sumaina pangambani ozagi amasung ima bapagi amasung mayamna chambibadagi thawjari sumaina pani haina thamjage competition asida tarisuba position takibi anjuri pangabamna Kiruten da khara sogi badagi adugi tarakim ne 7 position je adu ai am tina harawe haidi hamba senior national jatringi de hana international sanare senior event da individual event da aduga sumaina final changam ba hai jarawe aduga tijena history am create to baje haidi hamba gold medal lauraga asian championship ta sumaina gold medal laura paje duna am tina harawe Indian team gi coach oikiba Manipur gi Yumnam Ranjanna pangthokiba competition asida ariha pangabam amadi anjuri pangabamna pikhiba performance singi matang da phongdokibada Arihagina 18.80 da laibani magi hek mathak ani se score sa manaba laibak phaba mapuna chanbiba mayamna nungsibai mayam gi thawjal duna final numita asukki matik phajana pangthokhibadagi competition se loiro matungda yamna thaja daba mohongda torokpa performance tu uda makhoi se unaba lakhi khoiga tungana loinamak team du khut songna balai asukki matik kari hagani achouba mangla nama mangphaunaba haibutare madu oikhi State asida nisha sizinabadagi rehabilitation center singda leiruraga fare haina tholaklaba matungda amuk hana nisa sarakpagi chang wangkhalakli basi hanta hanabagi matangda data dissemination program on post treatment of substance users in the state of Manipur haibagi matangda khaninabagi thoram amang asi hotel Imphal gi sangai hall da pangthokre international NGO ama oiriba Mamta Health Institute for Mother and Child Mamta Haisai MC ga social welfare department Manipur kusamnaraga sinba thoram aduda handloom and textiles ki director Ziten social welfare department ki joint director Jiteshwar Kaisham social welfare department ki deputy director L Daneshwar NGO amadi rehab center singdagi lakpa miyoi kyana sarugyaki thoram asi pangthokpagi matangda social welfare department ki deputy director L Daneshwar na drug users singgidamak Mamta Haisai MC ga kusamnaraga makhoi gidamak capacity building program kaya paikhatkre adubu rehab center singdagi fare haina thokraba matungda sufam nomfam masagi senthok lambi leitabana maram oiraga amuk hana nisa sabagi chang asi state asigi oinasu hengalakpa asida makhoida livelihood piduna maromdom lepchaba yanaba skill development piduna makhoi oiba data ama puthokduna normal life amada puraknaba department kharagi official sing yauraga khaninabagi thoramasi pangthokpani haiki Inglising aniga kuntaret ki angan basarukta pangthogadaba general election asiki mamangda wabagai Asia koilas thadaba lambi amata leheloi haina ACS ki MLA Dr. Usham Debena phongdokre wafamasi constituency asiki manung chanba hangun nganu pata Karungpat Khong Maril Mathakta Nauna Saba Thong Sangaduna Miyamda Sinabagi Thoramda Haikibani Wabagai AC ki tongan ba mafamdagi lakpa maru oiba luchingba kaya yauduna pangthokpa thoramaduda Debena makha taraduna wabagai Asia mamangi term anida chawkat tharangi lamda maning handuna leramki maru oina lambi thong thagnaba ising education yauna hiram khudingmakta lokhatpa yadana leramki adubu mahaki matam asida di state asida irang thokpagi charangnaba kaya leiraba fawba Sauka Tharangi lamda lepa laitana paikhalakpana ngasidi ahongba kaya lakle hauzik walhoriba lambi khara asisu nong khitang hangbaga thabak suba horagadi masigi mathakta atai health education amadi thagnaba ising yauna hiram khudingmakta ahongba sing puraknaba sauk chokthaba laitana thabak tawkigani haiki Ngasi ayupong tarerom tabada Thobal Police Station gi manung chanba lamding Nasikhong Laikai Wangzing gi water supply ki ising singkhatpham pam makhongda asi bahakchang ama pallaga leramba thengnare mioi asi masak maming khangba ngamdri India gi ningtam numit August 15 Inglising aniga kuntaru kamari lenina numit asigi ayuki pung mga dagi numidang wairam pung mga fawwa Manipurda sorepa na general strike lakthokle hairi
Lona Thingraba Loop Asigi Secretary Publicity and Organization MCI Phabagi Serol Amada Wesia Lamdamgi Yawo Loop Pumna Magna Korakpa Boycott General Strike na Chingbidasu Sorepana Sawatkani Inglising Aniga Kulhumdoigi May Ahum da Manipur da Thokiba Furup Masel Hana Bagi Lan Asi India Madi Narco Terrorist Singa Lautuna Raga Thokhan Kiba Thodogni Nasidagi Jahi Tara Manga Muki Mamangdagi Narco Terrorist Amadi India Anina Manipur Mapalamdagi Changsilagba Mitop na Namnata Sing da phone na popi thaba hauraki amadi popi dagi drug sungba hauraki lamda masigi furuk pumna maki mioi khara drug lalonba kangbu oina samgalaki mitop singna namna taba chingpum namak kokthok laga popi paktak nana thahanduna malemgi ani shuba golden triangle ama semgat pani narco terrorist singi sel tanbagi india gina manipur gi tungi yumbi oriba furuk pumna maki naha singbu Somcharaba Kanadraba Mirol Semgatuna Iramdam Giel Homi Singh Masane Yazana Muthat Kinaba Sangsilakba Kongtangni Mathauna Maringze Lairaba Mapangal Kalliba Iramdam Ginaha Singbu Drakta Laishu Handuna Sondam Natam Halaba Maraipak Nungsibagi Amade Kaningbagi Wakal Lehandraba Kanglop Ama Uhelakpani Laisham Lakpadagi Manipurda Furup Masel Amaga Nungshinana Kunda Minerak E Buarigi Haurak Warina Aikoi Masel Kaidok Naba Setok Naba Yararui Daba Fibam Asi Kangminaraga India gi Fatraba Tausil Aikoi Puna Kangminasi Sing Dalan Mai Chakpada Mari Samnabagum Masel Masi Hengal Masel Hatna Bagi Lan Asi Furup Kontra Taruk Asida Matang Sandorak Tringai Izil Inaw Hatna Baleb Hausi Warulsil Buraksi Yelhomi Aikoi Mutauri Haina Kanba ngamhoraroi leikha tana mangdringaida aikoi masel hatnabagi lansi lebhobana fagani hairi Hauzik pawgi makthana break ama lawzare Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Tada! Hindi magkigano. Ano ba tamo? Sige yung say, next time tinacheksin na laksilaga tamo ka ba ni Ned? Tada lang si Juhar habaga am takitarbo. Asum na, mayam na machalbo nga option lugum. Basige yung masibu, aso yung ang ko kada batagi. Next time tinangap seli. Next time Juhar habaga yung laptop na nabasim ba ni? Zaman technology siya naman na concrete katok na tinaba matanda. Kapamil ang mukha na enggal adli. Next TMT, strength is in the quick. Honglagli ba punsigi lambi sida aray ba chaba yaba makai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu comment senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Break imatong na mayang butaram na usari makataba pao pizari. August 3 iray numita security forces na kwakaitel mayay koy bidagi fare haida Manipur Police ke Facebook da fonglak kiba Kangembam Subas alias Thanil Jahiyang Kaimari. Laifam irengbam Makhal Laikai Bisnupur District hairiba myoy asi RPF amadi masigi lami sanglo PLA ka kari gomba hiram amata da mari lene de haina. Lo na thingraba loop asigi Assistant Secretary Publicity Bangkim Giserol amana sengdorakli. Wakaf Board Manipur gi Chairman Antas Khan Yumkhai Bamgi Midyang Makhada nga si BJP Lilong Mandal na sinduna Lilong Turel Ahanbi da manakta layba 5-star English High School da Hargar Tiranga gi thorom pangthokre thorom aduta BJP Thobal District Vice President FM Islauddin amadi BJP Lilong Mandal President in Charge Yumkhai Bam Helaludil iloinana Mandal gi maru oiba thaupuba kayasu sarugyaki hari President in Charge Yumkhai Bam Helaludin nang asidagi hauna pangthokliba Hargar Tiranga thorom Lilong Mandal gi oina tarani choi fawba pangthokani hairi Loishilak pada marba amuka hanna thamsari Kenzoi sector da Manipur gi lamyan marga onthok onsin tawba yaroi haina border area kuki chief na Kengzang amasung Moljam da Khongjang chingsintre Amadi International Gymnast Ariha Pangambam na matamga chanaba equipment sing pibinaba lenga ki pungning sing sili.
Hauzik fabaga oina ISTV na pizaba Manipuri Pautang Resolution zare mining tabi ba khwai to numagwa muka hana khurumzari.